Jadi on pe di hamu amang pande nami. Naeng borhat ma hami mandapothon haha parhundul nami, andorang so huhatahon hami di haroro nami, pajolo ma paborhat hamu hami dohot uning-uninganmuna i, boti ma. Maju ma saotik, maju, maju ma saotik. Sambil jaga jarak. I ma di naung ro nasida pasahathon batu ni sulang sian pahompunta tu hita hulahulana. Laos marhite i do ro hami mandapothon hamu haha parhundul nami laho pasahathon i ma batu ni sulang i. Nunga parjolo hupasahat hami nangkaningan tu hamu jambar juhut, laos di partingkian on ihut ma pasahaton nami batu ni sulang. Tung songon dia pe na boi tarpasahat hami songon dalan ni badanta, asa sisada boru hita di borunta on tu angka ari na mangihut, asa rap hita laho mangulahon ulaon di tongatonga ni keluarga ni nasida, asa dohonon ma tong songon nidok ni situatua: Sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon dia pe jambar juhut na boi tarpasahat hami nangkaningan tu hamu, songon i nang batu ni sulang. Ba, las ma roha ni badan, suang songon i ma nang tondimuna, Debata ma pasahathon pasupasuna. Emma tutu. Nuaeng pe hupasahat hami ma tu hamuna di bagasan las ni roha, boti ma. Jadi laos hupasahat ma partingkian on tu hamu haha parhundul nami, asa sisada tangiang hita di borunta dohot helanta on, boti ma. Jadi mauliate ma tutu parjolo tadok tu Amanta Pardenggan Basa i. Toho di ari na uli ari na denggan on, nunga dipapungu asi ni rohana hita. Toho ma i di adat di na pasahat sulangsulang pahompu berenami tu hamu hulahulana anggi ni partubunami marga Purba. Parjolo ma jo dohononku tu hamu nuaeng Purba, anggi ni partubunami, parhundulnami. Nangkaning nunga dipasahat hamu tutu songon juhut na marsaudara, i ma na jinalomuna sian pamoruonta songon tudutudu ni sipanganon, songon singkat ni adat, adat na gok na pinasahat nasida tu hamu. Tung mansai las rohanami, tung mansai uli rohanami. I ma na patandahon tong bahwa na sisada boru hita hape di ulaonta tu angka ari na naeng ro. Songon na didok natuatua: Ia hamu di jolo, hami ma di pudi. Ia hami di jolo, hamu ma di pudi. Jadi di juhut naung pinasahatmuna i tu hami, hami mandok mauliate. Na paduahon dohononnami ma muse, naung pinasahat ni berenami tu hamu, i ma batu ni sulang na godang i tu hamu hulahulana, sian ias ni rohamu jala sian las ni rohamuna. Dipasahat hamu tu hami muse batu ni sulang naung jinalomuna i. Tung mansai godang hubereng hami, tung mansai las rohanami manjalo i antong di bagasan tingki on. On pe dohononnami ma songon na didok ni natuatua: Bagot do na marhalto, rurana do na marrobean. Ba, horas ma hami antong na manjalo. Marlipat ganda ma antong di hamuna angkup ni na mangalean. Emma tutu, rajanami. Mauliate ma di hamu haha parhundulnami. Jadi on pe amang pandenami, mardalan di duhutduhut mangallang napuran na niatup. Naeng borhat ma hami angka suhut manjalang tulang ni berenami, baen hamu ma musikna, musik tintin marangkup. Boti ma. Iya.